Ringke. Good morning, phung kaham. Tinla belai dakti. 5:08 kai tongkha. Thenang taksa tongwi ongkharnai ta. Tak basai mwkhang sui pai twrwkno. Thenang taksa tongwi ongkharnai. Aroni train bai thangnai. Mono o ang phainai hinphano se phone khlaiya kho. Train kapai se phone khlainai. Miyani rok bahai bahai wngjak sai manlailiya. Ang sen spoon pal manliya ang miya vlog khlaimani. Hai se wngsio. Haiphano bahai rok wngjakha. Miyani rok nukya phurok hwnkhe thangnai di, tei nuknai rok hwnkhe to comment rok khlai sai kalai di. Tak ready rok wngna nangbo. 5:15, 20 hai rok wngkhanai ang oroni. Malainai yano wngkharwi. Thenang rogo teisa. Malai yano naitongwi ta. Bwskango bike sogwilaino. Siyari, siyari ni handi. Eiffel Tower. Laswk siyari kwskwrwi kha, para rok tei siyari siyari wng. Patala khata, ongkhari phaikha. Ri suna siri manlai gari. Omo amo chumri phai tap tap thangkha sui ri bani. Khana hangka aroni patla phiyoknai tei waisa hangka ba. Hai hai. Mono muchung phaikha tei. Bar bagi kwthang sunam hinwi. Tumala tubui phaio. Omo kaisa tinta bag. Aroni phaiklaili saimi aroni bahai jano phano manwi twimani rok. Bwrwimani wak khainai rok tongo. Ang bo odek him thanai. O aswk lama kuar jela. Kual lama kotor jela. Malailaino thinang rogo. Auto rok kapaiwi sogwi. Aswk dirty lahan di, amtwi rok se khubui dustbin khubui ya. Sida aichu basai phai kha. Nam long ma sa ya. Bunso okla re. Aisa babai tu kiri ya, tei kisa babai tu kiri ya, sa tang tang tang. Lolong mun. Taksa ordek sopai diruk. Ma tongkho. Manani. Kok se banglai. Aro se kok banglai tonglai. Twmaswk borok bangkha ta sai se manlaiya. Badharghat ni simi se bachai ma phai hwnkhe tai Jogendra Nagar Jirania kanai rok da seat manlang se bwskang rok bo tere tong sai manlaiya. Hai phano je chwng kamani jora tei le jotono bachajak. Buma bwsano aswk hamjakmani aswk bahai khe tubu hamjakmani hwnma kok ta aswk ador khe tubui phai. নেন, বড়দি। চানা বয়েল, বয়েল, চানা বয়েল, চানা বয়েল, চানা। Sokpaikha, sokpaikha. O train o walai lainani. Twma bong laikha tang kha, aswk ongkhar lainani. Sida kasa lainani je ang bus o. Hakha sanani ka sanani wngwi tongkho, ongkhorna siri yakhlai singkha ba. Marang lai tongkha le aro se. Sokpaikha bro, norok bo panda rok tongkhana. 9 tarik de hin, bujani 8 tarik rok chimi de siro. Panda tong hwnwi kheno bro norok rijago. Nogo sogwi dress rok change khlai. Olo lenglawi malai lai ano. Nai tong dita. Reaction phunugan bung tei hai ati bwsani. Aswk ati long ya, tor khata waisa rwngse. Hadengke. E, photo bunan basa di. Photo bunan da. Style khe tong di. Style khlai di. Style khe tong di. Photo bunani. E, romwi him phaina nai. Ini style uri tongkha, style o. Nini bwkhwnai piching piching uri tongwi kha. Babu. Bwsai do. Chwng gija tong ni babu. Saja. Bwsai babu. 150, 150. Obo khe a. Ini kosong khna ske. September ni 1 aṭangin Darpal in September ni 30 thleng lamah min hruai a, Beirual program kan neihna te batah lovin tluang takin kan program te kan hmang thei a, kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. I thu kan zir tak zawng zawng khan kan nunah Lalpa. Hi everyone, good morning, phung kaham. Welcome back to my channel. Lamsogo jotono ani channel o. Tini hai hai phung kwchang kotor phungo. Watwi phaijak. Thangna bagwi ongkharkha 6:30 kakha. Bachamani 6ta hai rok kakhana. Bachai ready wngwi swrapsa logorwi tongwi tongkha. 6:30 o thangnai hinwi. Ongkharlaikha, kwmwi bai thangnai, kwmwi tonrwnai. Gapta, tabuk yang lama pan naikha ta. Miya horo 1ta rok chini watwi phaimani wngkhana. Taising phungo se thago. Ma harpik habungmani kwtal. Sogwi rok malai laiyano. Bahai rok jani wngno. Saimanya kho. Nai tong dita. Train rok tei rok napai malai lainai ta. Waisa bai. Aroni buphang tan phaimani glang glang wngkhana. Oro buphang nuknai rok kotoi sini kena. Oro ano photo bujong nukma rok. Borok bo omo pandani bagwi tanglaijak ta. Bokha girja sap khlainai. Thanglai khe ta. Sokpaikha. Aswk borok kwrwi kwla kom kheno. Ticket nathana le yang kisa napaijak bai bangkha ta. Miya horo khe umaimani tak khe bike bai phaima da tang saisingo kwchang langmani, kwchang langmani. Jakung rok thai thai khe kwchangmani. Olo train rok kapai jora mankha malaino. Malai miya khe tongmai yang kha. Miya khe nasing ma tonggra nai khe ta. Kana khe 7ta. 6:48. Lachiya mwkhang kwrak khlaiwi ayang teisa thangwi no mano hwnwi siksanwi achago ang. Ang yang khe masa ge bacha se ma phainai hinkhe ba. Oro Thwilamura o je kisa nukmani chwngna station o. Ongkhar khe auto mankha, hinkhe aro ongkhar ayang mono nini ta borok masa bai bono malai kha, hinkhe bai baksa phaikha, hinkhe teisa yang bo haino teisa auto ni ongkhar kha, hinkhe da pailaiya ba omo bo tong tirokha, tei kaisa rimani phaijak kha aro nokni hinkhe ba. Phone card no card phalai ang to sobai khe khe gari man phil ka yang ompini man pa. Ang company common dar da common dar da common dar da bo bai mani phai jao kha. Sida pajona six rep twi phai berman six rep ma hai khlaiyo. A six rep ma se kotorma baksa chicken baksa wngkha bo borjak sinani chicken chicken ulo khe ma di boronjon sok pai rikhe chicken chicken chakha chagwi six rep jagwi phai khe sen ma loriya jakung bo hai. Haikheno tako 10:30 se laikha. Oma, tai 10 minute hinkhe no 11ta kanai kha. Tak sok pai tro phung phung kharka ta. Nogo sogwi malai sinai kha. Himwi de ma thangna saniya sati tubjak ya gari maya hwnkhe sis. Pai khe pala. Tere tak se malai sari kaham. 4:35 sokaimani 11:25, 26 rok wngkha na nogo sokaimani je bazar malaimani am pore to tei malailaiya sal tongmani him phaimani leng soba hinkhe ba swkang dress rok change khlai jakhong rok sui srapsa lokorwi tongkha am pore bachaui mai chakha mai chaui muktwrwi thangwi tongkha nok bukhrai nok rok pharwi twi tukunai hin tongmani se. Hwnkhe muktwrwi thang tongkha ba thwi tongkha 1ta rok bachai khna bachaui, am pore se nok rok bukhrai nok rok pharwi, nokhla rok pharwi twi rok tuku kha, hwnkhe twi rok tukupai pai tak malai mankha ta jora mankha, hwnkhe tak malaijakha, amo no tabuk khe 4:35 kakha, twi tukui pai rok no. Thinang rok malai lai no. Tai to tama rok khlai tang no nogo phai kwa ba hai rok nang kwa ta.